Shvngbeí gvray mòngsvròng vtoshì laq lú nì. Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 44 kèní 54 vdùng taq kèní íe. Yesu nø gønshaq zidòng í we, ngà svng dèzv́r dakngà pè Vpèí zvmaq nò gǿ wa mø̀í nìnø, ngà yv́ng svng kagǿ gø dí mvlúnshì. Ngà yv́ng dìrà gǿ svng nø lv̀ngdø̀m ni taq ngàí dvzunlv́m íe. Kàshvtuqshúrì kàru taq angmaq shvngbe nø gvrayí shvngøtshaq í longe wa nø vrū yà ngà. Vpè kèní tá lún nø cv̄nshì lún gǿ vrv̀m nø ngà yv́ng svng dí ràe. Gvray yv́ng kèní di daqì pè angí wa mø̀í nìnø Vpè svng yà ngò we tiq gǿ gø màvl. Ngàí nø Vpè svng vyv́ngshaq íe. Ngàí kàdø̀ng v̄la nìni ngà svng kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gønshaq lúne. Ngà nø gønshaq zidòng ǿngàe. Namaq nvkup nvkàng maq nø rvgaq mvgùng móng ø manna zidòng v̄m nìgø wedøni shì yà ngì. Muqlàng kèní la daqà we zidòng v̄m gǿ mv̀ng nø mvshì long. Ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gønshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà sha íe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dvciq lvpat gønshaq vtoshì lúnlv́m dvpvt nøngmaq Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng shvngbe vpnúngshì nø vrvng bǿà we shànshér we kàgvp jòebraq kø̀m zidòng lòng svng nannan kv́mnøt ní kv́mshì taqsórí vjú røt tvleshì nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú nì. Shvngbeí gvray mòngsvròng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.